päris suur seltskond pääses etapi teises pooles eest ära. Alguses oli vist umbes 30 ratturit, lõpuks jäid sinna vähem, umbes 15 vist. Üritsid ise ka aktiivne olla? Sõid alguses oli hästi raske minu jaoks. Siis kui need 25. läks, kus see leedukas ja see põhipunt ees oli, siis meil oli üks mees sees, see ei rahuldanud meid väga. Ja Silver oli üksid ees, siis Reetuma tegi siin mingit tööd ja ma ei, noh, tegid ei teinud ja siis tõusub. See oli mingi järgs tõus. Siis ma vaatasin, seal oli kolmenda panid, siis tulin tagant, panin kooga ja kolmenda tulid muuga kaasa. Ja siis panin kaasi põhja ees, sain ruttu eest kätte ja siis tuli mäkka peal, hakkasin tegema, natuke vala arvest, kui liiga vara panin ja siis sai väiks kangi. Ja siis aga ma teadsin, et see pelgane võtab mäkka ära, peab lõpus, peab mäkkat peab kaasi. Ja hüpsin talle tuulde, sai meest ära, tegime selle mäkka ringi, mis uuesti mäkka üle sai. Nii kaua sai mees olla, aga siis tuldi järgi. Ja siis läks juba päris niukseks literdamiseks. Kui te seal viiekesi ees olite, siis tekis tunne, et võibolla saan nagu viiekesi ka päris minema? Ma ise lootsin tegelikult, sest et taga saime vist 30 sekundi peale, et lootsin, et ei hakata, aga vist nad teid kõik ilusti tööd. Ja no meil oli ka nii, et ei olnud väga ühtne see vedamine selle ees, et kõik olid suht kuitud või noh, ma ei tea, kas teeslased või olidki. Ja siis pärast rääksin veel selle soonlasega, küsin soonlase käest, et kus, mis siin lõpus on, siis üldse tõus ja seda üllatas küll tõusu peal, aga seal olime kõik koos ilust ja õnneks kõik olid nagu motiveeritud, ei lastutada minema. Ja siis me üritsime mitu korda seal lõpusel, aga nüüd kõdagi imelik sõit nii lahtine oli, keegi ei tahtnud nagu vastutus enda peale võtta, et veeti järge, kedasi ei pandud ja lõpus oli nukke, mis Tallinna. Kõik paid oma hästi nukke tunnele, kui olid palju meeskendel, kes oli kaks venda, et üks vend oleks vend ohverdada. Pelgrane sai lasti minema, keegi kõik vastu üksil otsa. Ja lõpus siis ma olin, ma ei tea, kurvi läksin neljandal poissal ja siis pidime selle teise koha peale. Ja ma lõpus lüksin, nii kui lõkat oli, et ma ei tea, kas ma lüksin ennast teiseks või kolmandas. Aga mis selle etapi kohta selles mõttes öelda võib, et jäsa nüüd rahule? Ei, ma ei väga rahus. Mul enesunne oli kuidagi nii imelik, ma ei oskanud kommenteerida. Aga... Ja no, oli halb, enda arust oli halb, aga näed, tuli normaalne kohtne.